Fundarstjóri og góða gestir, takk fyrir að bjóða mér að fá að vera hérna með ykkur í kvöld. Ég heiti Róbert og kem frá KPMG eins og hér hefur komið fram. Og þá til að fjalla aðeins þau gögn sem liggja að baki umsögn samtaka sjávarútvegssveitarfélaga sem að við unnum fyrir samtökin. Og hérna verður fókusinn á sérstaklega á Vestmannaeyjabæ og ég sé að myndirnar hafa verið klipptar inn en svona grafíkin aðeins er runnið til en þegar Guðmundur sagði mér ég hefði 7 mínútur og ég segi ok, ég verð 5 mínútur að fara yfir fyrirvarann og svo verð ég 2 mínútur að leiðrétta það sem Páll sagði, hann sakaði mig um að vera endurskoðandi sem var alltaf hræðilega sko við Einar erum svona stjórnmálafræðingar eins og flest gott fólk sko þannig að við vorum saman í stjórnmálafræðinni ekkert hérna síðustu öld en komandi úr endurskoðunar fyrirtæki þá náttúrulega höfum við fyrirvara því hvaðan við fáum gögnin en við rúlum bara hrætt við það og förum beint í efnið. Þegar ég segist að minn bakgrunnur sá að ég var bæjarstjóri í Grindavík og reyndar í Vogum líka og hef þá innsýn inn í sjávarútveg en er fyrst og fremst að sinna ráðgjöf við sveitarfélög og vinna fyrir sveitarfélög og hugsa þá þeirra aðkomu í þessu. Nú Páll er búinn að sýna ykkur þessa mynd þar sem við vorum að draga fram að þyngdin í væntri hækkun lendi þá fyrst og fremst í 8 sveitarfélögum en áhrifana gætir víða. Það eru félög í Reykjavík sem eru með mjög litla eða jafnvel enga starfsemi sem eru skráðir í Reykjavík og Gjögur eru augljóslega ekki með mikla útgerð í kringlunni en áhrifin koma fram annars staðar. Þannig við reiknuðum og reyndum að nálgast hvernig hækkunin myndi lenda eftir kjördæmum og þá sáum við að Suðurkjördæmi er sem sagt það kjördæmi þar sem að hækkunin vegur hvað þyngst og þá ekki síst vegna þessa 1,5 milljarðs hækkunar sem er þá vænt að komið fram hér í Vestmannaeyjum og síðan í öðrum sjávarútvegsbyggðum í Suðurkjördæmi, í Grindavík, í Garðinum og Hornafirði svo dæmis í tekin, Þorlákshöfn. En þegar við vorum að reyna að nálgast þetta fyrir samtök sjávarútvegssveitarfélaga þá reyndum við að flytja áhrifin úr Reykjavík sem er hérna 1300 milljónir yfir á það stað þar sem eru líklega að koma fram. Þannig að starfsemi Brim, uppsjávarstarfsemi Brim er á Vopnafirði. Gjögur er fyrst og fremst á Grenivík og svo eru þá þau áhrif sem eru hérna úr Vestmannaeyjum yfir í Norðausturkjördæmið. Þannig að með því að flytja þau áhrif sem á milli kjördæmi þá verður Norðausturkjördæmið stærst en Suðurkjördæmið engu að síður stór hluti af þessari væntri hækkun og ákvarðanir sem verða teknar hér í Vestmannaeyjum gætu mögulega haft áhrif annars staðar. Og það er alltaf þess sem við erum að reyna að draga fram að við vitum ekki hver áhrifin verða. Þau verða líklega einhver, þau við eyðum alveg örugglega ekki sömu krónunni tvisvar. Þannig að forsvarsmenn fyrirtækjanna eins og hefur komið fram hér í dag, þau hljóta að bregðast við með einhverjum hætti og gera einhverja breytingar á sínu rekstri og okkar hlutverk svo er að draga fram hvar gæti það komið fram, hvar gæti þessi áhrif komið fram. Koma þau fram hér í Vestmannaeyjum, koma þau fram á Þórshöfn eða koma áhrifin fram á Vopnafirði vegna Brim eða hvernig kemur þetta allt heim og saman. Nú fyrir þennan fund hér þá ákváðum við að draga svolítið fram hérna áhrifin í Vestmannaeyjum og eins og kom fram hérna í upphafi þá er hækkunin mest hér áætluð 1500 milljónir með tölur sem við erum að byggja á sem eru tölurnar í frumvarpinu og Einar kom inn á í sínu erindi að gætu mögulega verið vanmetin. En það sem við reyndum síðan að átta okkur á hvaða fyrirtæki eru líkleg til þess að lenda jafnvel bara í einhverjum vandræðum sko. Hvar verða áhrifin þar sem við erum að reyna átt okkur á þessu getur verið veruleg. Þannig að við skilgreinum veruleg áhrif þannig að ef að veiðigjöldin vega 80% eða meira meðalhagnaði þessara fyrirtækja á 3 ára tímabili 2020-2023. Og það er þá 141 félag sem að lenda þar undir og þau bera 12% af boðaðri hækkun veiðigjalda. Og þið sjáu hérna á myndinni að þá eru síðan 117 af þau fyrirtækjum þar sem að hækkunin nemur 100% með meira meðalhagnaðinum. Þannig að það sem við erum að reyna að draga fram hérna, fjármálaráðuneytið gagnrýndi og sagði þetta er kannski ekki nægilega góð nálgun því að það er búið að greiða veiðigjöldin áður en til hagnaðarins kemur en við erum alveg meðvituð það en við erum að draga fram að hækkunin eða veiðigjöldin eru farin að vega það þungt að við erum að reyna að draga fram hvar gætu þau komið fram og haft verulega áhrif sem gæti þá leitt til þess að einhverjir selja og verið meiri samþjöppun eða menn þurfa að taka einhverjar stórar ákvarðanir breytingar í rekstrinum með því að draga verulegum fjárfestingum með því að segja fólki eða gera einhverjar slíkar breytingar.
Þannig að það líklegt að í það minnsta í þeim félögum verði áhrifin mikil en alveg örugglega líka í stærri félögunum þess að þau vega hlutfallslega kannski minna. Og í Vestmannaeyjum þetta 5 félög sem að falla undir þessa skilgreiningu og verða fyrir verulegum áhrifum en það eru minni félögin hérna. Og sem að eru sem sagt þá 20% af fyrirtækjunum sem eru í sjávarútvegi í Vestmannaeyjum, sem sagt 5 af minnum við 19 og þau bera sem sagt mjög litla hlutdeild í þessari hækkun. En það þá má vænta þess og við erum alltaf einhvern veginn að því við höfum ekki matið, við höfum ekki upplýsingar hvert matið á sveitarfélög eða byggðarlög, að þá erum við svona einhvern veginn að leiða líkum að hvað líklegt að gerist þar. Og fyrir þessi félög sem eru kannski smærri félög, veiðigjöldin eru farin að vigta mjög mikið og eins og kom fram hérna í erindunni hérna áðan hjá Binna, að þá mjög líklegt að menn fara það bara að hugsa sér til hreyfings og samþjöppun verði meiri. Hvort að þær aflaheimildir haldist í Vestmannaeyjum getum við ekkert sagt til því einhverju boðið gæfa til þess hinga til og við lögðum mikla áherslu á það þegar ég var bæjarstjóri í Grindavík að reyna að halda alltaf heimildunum heima, en það tekst ekkert alltaf. Þannig að áhrifin hérna eru gríðarlega mikil í krónum talið, þetta eru 1500 milljónir, þeim verður líklega ekki eitt aftur til hljóta að hafa einhver áhrifin, hver áhrifin er svolítið erfitt að leggja mat á og sveitarfélögin eins og kom hérna fram í fundarstjóra hafa svolítið lagt þetta upp þannig að það vantar matið áhrifin á byggðarlög og sveitarfélög. Þau hafa farið fram á það að verði farið þá hægar í þessar breytingar og metið betur og innleitt í skrefum og þannig að það hefur verið afstaða sveitarfélagana í þessu máli. En ég held ég hafi náð að vinna upp tímann og það svolítið hlutverk okkar að það að bjarga viðskiptavinunum og við gerðum það með tímastjórnum í þessu tilviki. Takk fyrir.